Ladies final, ladies. Final. Oh, hahay. Grace Atis. Nadia Saira Paco may kalaha. Okay ka, EJ Kulot ba? Lupat-lupat. Grabe tad-tad sa EJ Kulot. Pas kayo. Hoy! Nakauna si Kulot ba eh. Back ako. Ay! Saira Paco. Sumimplang sa hirap ako kay Bad Crush. Oh, alalay. Asa na mga alalay? Hinaya mo dagat sa mga alalay eh. Nakuna na si EJ Kulot from Sinulot. From Gimaras Island. Sayang. EJ Kulot. EJ Kulot. Saira Paco Pip. Si Saira Paco na Bad Crush. Oh. EJ Kulot, Jared Galiarde. Grace Atis. Tia Gabriel. Si EJ Kulot. Nagsunod sa Jared Galiarde. Grace Atis. O then Tia Gabriel. Asa na si Mami Osang. Mami. Uwe na yun. Loren Gimone. EJ Kulot ba? Talaga tayo si EJ Kulot. Jared Galiarde. Tia Gabriel. Rhea Bonanza. Janelle Saulog. May naman itong barat na hinay na ito. Tia Gabriel, Grace Atis, waswasanay, EJ Kulot, Dayon Charlotte Galiarde po, no? Wala, grabe. EJ Kulot. Bakit mo sinalot from Gimaras Island? Grace Atis. Grabe ito si Kulot Bay. Matirang matibay talaga si Kulot. Sayang si Kwan, Saira na tumba, starting pa lang. Una na unta, naguna. Sayang kayo. So leading now is EJ Kulot. Lay Lagoro, Janelle Saulog. EJ Kulot, Rhea Bonanza Kyle. Charlotte Galiarde. Atis, Tia Gabriel. Next in line, Executive 50. Next in line, Executive 50. Next in line, Executive 50. Pakanay pod giri sa atin sa si Kuano, Tia Gabriel, Okay, mapatas sa mga viewers natin yan. Ano ka natin yung mga bisita kita. Isa na kayo doon? Oh, hahay. Nangungo na ba rin si EJ Kulot? Bakit mo sinulot? From Gimaras Island. Dayla Guro. Charlotte Galiarde. Grace Atis. Tia Gabriel. Albi Team Yamaha Motor. Okay, white flag is active. White flag na beds. Then executive prepare. Waiting area, novice. Waiting area, novice. Waiting area, novice. Loren Gibone of Lorogan. Sayang si Kuan, mga boss. So, nagauna karon. EJ Kulot, wala na, daog na. Okay, second flag. Second flag for EJ Kulot. Second flag, EJ Kulot. Second flag, 729. Kulot, bakit mo sinulot? Second Charlotte Galiarde. Then, William Bonanza. Grace Atis. Grace Atis of Kapalong Davao del Norte. Tia Gabriel. And Tia Gabriel of Team Yamaha.